wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di Video Channel. Hari ini saya akan memberikan teman-teman tutorial bagaimana cara upgrade ke SSD atau menambah SSD baru di Asus TUF 505 DJ atau Asus TUF 505 yang tipe-tipe lainnya. Dan ini sudah ada SSD-nya. Untuk SSD ini tipe Vision. Jadi teman-teman kalau mau upgrade Asus TUF 505 itu SSD-nya harus yang NVMe, jangan yang SATA, karena kalau yang SATA pastinya nggak support. Mungkin biar nggak lama, panjang durasinya, kita langsung bongkar-bongkar. Dan ini adalah laptopnya Asus TUF. Nah, bagi teman-teman yang mungkin bertanya-tanya, Bang, kalau kita upgrade sendiri itu garansinya hilang nggak? Enggak. Jadi teman-teman kalau misalkan mau upgrade RAM atau SSD itu garansinya nggak hilang. Kebetulan kemarin saya sudah nelpon ke pihak service centernya, itu nggak masalah mau upgrade itu di toko atau sendiri. Yang penting tidak rusak komponen dari laptop tersebut. Jadi nggak garansi tetap ada dan tidak hilang. Nah, teman-teman harus, kalau di Asus TUF ini harus bongkar semua bodinya. Beda sama Asus ROG. Kalau ROG, setahu saya tuh hanya buka ada cupnya sendiri, nggak buka semua. Kalau di Asus TUF ini repotnya kita harus buka bodi belakang dulu. Yang penting itu harus hati-hati teman-teman kalau buka laptop, aja gerusak-gerusuk, santai, pelan-pelan aja. Nah, di baut SSD ini beda-beda ya teman bautnya, ada yang kecil ada yang pendek. Jadi yang paling belakang ini panjang semua, yang ini paling depan ini pendek semua. Terus yang saya lupa, nah yang ini panjang, dan ini baut panjang, dan terus yang tengah ini pendek. Jadi jangan sampai ketukar. Dan bautnya harus kita kumpulin, takutnya setelah bongkar terus kita pasang bautnya kurang satu. Biasanya seperti itu kalau bongkar-bongkar sesuatu ya. Nih, lihat, ngeblur ya. Ini bautnya panjang yang sebelah kanan kiri, yang tengah baru ini pendek.
Ini sudah kelepas tapi susah. Oke. Nah, teman-teman buat membuka cup ini jangan sekali-kali memakai oven ya. Takutnya ini akan merusak bodinya. Jadi teman-teman bisa menggunakan seperti kartu ATM yang sudah nggak pakai atau mungkin sejenisnya ya, mungkin seperti kata-kata seperti ini lah. Kita buka dari sini. Nih. Di sini. Ya, seperti ini. Terus pelan-pelan. Jangan pakai oven. Kalau oven takutnya dia merusak bodi atau dia kena komponen yang dalamnya, itu sangat berbahaya. Jadi pakai kartu ATM yang sudah nggak kepakai. Nah, ini sudah kebuka semua. Ini teman-teman. Nah, di tipe Asus TP505D ini sudah disediakan slot M2 NVMe nih teman-teman. Nah, sebelumnya kita pasang ini, kita cabut dulu baterainya. Sangat ngeluarinnya. Ini repotnya ya kalau SSD yang murah. Nah, mungkin teman-teman bertanya, Bang, itu sudah ada bautnya belum? Kalau untuk di laptop Asus itu sudah disediakan di baut. Jadi, tapi kalau mungkin di laptop lainnya atau merek lainnya atau merek Asus tapi tipe lain, yang nggak lebih ragu, teman-teman sebenarnya bisa beli bautnya dengan terpisah dari SSD. Sekarang kita buka dulu bautnya. Nah, ini langsung, jangan sampai salah, langsung tancepin seperti ini, kita dorong. Nah, sekarang kita baut lagi, deketin ya. Nah, kita ini pasang nih, kita baut lagi, kita tancepin aja langsung sini. Kita tutup lagi sama covernya yang sudah sediain seperti ini. Kita pasang cupnya langsung, kita pasang lagi baterainya, soket baterainya ini kita pasang lagi. Oke, kalau udah kita pasang covernya. Lapitin dulu. Nah, sebelum kita baut, alangkah baiknya teman-teman harus dicek dulu apakah terdeteksi atau support. Nah, ini udah buka, caranya ngeceknya itu gampang banget. Tapi ini masih loading ya teman-teman, belum kelihatan. Biasanya kalau laptop barusan dibongkar terus kita cabut baterai itu pasti loadingnya lumayan makan waktu. Nah, cara ngeceknya kita ke sini di start ini, klik kanan,
Surrounding teman-teman. Nah, oke. Sekarang ke ini, disk management. Nah, alhamdulillah di sini teman-teman, nih saya zoom ya. Ini kelihatan. Ke sini ya. Dan ini teman-teman, alhamdulillah banget. Walaupun ini SSD bisa dikatakan untuk harganya harga yang terjangkau dibandingkan SSD tipe-tipe lainnya yang wow, saya lihat harganya tuh lebih mahal-mahal. Dan ternyata di sini kedeteksi dengan baik. Nih, teman-teman, saya lihat kalau kita upgrade SSD pasti di bawah dengan nama disk 1. Oke teman-teman, mungkin itu aja yang bisa saya berikan tutorialnya cara memasang atau mengupdate SSD NVMe di laptop Asus TUF 505DZ. Nah, untuk tutorial berikutnya bagaimana cara mengcloning sistem C ke SSD yang barusan saya pasang. Mudah-mudahan tutorial ini sangat bermanfaat bagi teman-teman yang membutuhkan. Dan jangan lupa di like, subscribe, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.